ұстаз болу сезімнің ақындығы, Абай туған адамның алтындығы. Данышпан да, дана да оқып сенен, атақтың тасырды бар әлемнен. Махаббаты бала және отаны, сүйіктісі қағаз кітап қаламы, демалысы шәкірттерге хат жазу, ал кәсібі тәрбие мен оқыту. Менің де ұстаздық қой қалағаным, универге қадам басып аттағаным, себебі мен білемін білімімнің түп нұсқасы осы жерден басталар. 50 жыл зейін беріп болған үлгі, педагогика, психология ілімі, әрі қарай жетелейді пендені Бөкетовтың тарихы. Білмей жатып тарихын даттамаңыз, бұл бізде тұнып тұрған асқағаңыз, өзгелердің ойы бізді қызықтырмас, ең бастысы біз сенімен мақтанамыз. Евгений Арсенович, Бөкетов атындағы Қарағанды қалалық жоғарғы оқу орны Қазақстанда ең үздік үштік жоғары оқу орны қатарында. Біздің таңдауымыз педагогика және психология мамандығы. Сапалы білім алып, үздік ұстаз болу.